أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل ولا يحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون لا تقم فيه أبدا Lamasjidun usisa ala taqwa min awwali yaumin ahaqqu an taquma fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Afaman assasa bunyanahu ala taqwa min Allahi wa ridwanin khairun amman assasa bunyanahu ala tafajurubin harin fanhara fihi fi nari jahannam wallahu la yahdil qaumadz zalimin. Walladzina ittakhadhu masjidan diraran. Wa minhum lan iku setengah saking munafikin. Wa minhum lan iku setengah saking munafikin alladzina wong akeh. Ittakhadhu kang padha ngalap sapa alladzina utawa kang gawe sapa alladzina masjidan ing masjid. Sifatnya masjid diroron kang bahayani wong Islam, masjid sing mandoroti maring wong Islam. Wa hum ta alladzina iku isna asyara iku wong 12 minal munafiqina saking pira-pira munafik. Maknane masjid sing bahayani wong Islam mudorotan tegese masjid sing maringi bahaya maringi madharat li ahli masjid Kuba maring penghuni atau penduduk masjid Kuba, masjid Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kufran lan oleh gawe masjid iku krana unsur kekafiran. Li annahum krana sak temene munafikin, kaum munafik iku bana uga padha bangun sapa munafikin ku ing masjid. Oleh bangun masjid di amri Abi Amir kelawan perintah Abi Amir ar-Rahibi kang pendeta, perintah tiyang pendeta Nasrani. Liyakuna supaya ana apa masjid iku makilan iku dadi basis, dadi tempat lagu kedue Abi Amir. Abi Amir sing pendeta Nasrani ini. Yang dulu engkang teko ing dalem masjid sapa man wong yakti kang bakal teko sapa man min ensihi saking arahe utawa saking kubune Abi Amir Ar-Rahib. Wakana lan ana sapa Abu Amir iku dhahaba budalan sapa Abu Amir yakti supaya nekakno sapa Abu Amir sing pendeta Nasrani kok. Bijinu lan pira-pira pasukan mingkai sara saking kaisar Romawi di zaman itu. Di kita Nabi krono merangi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa prikon lan masjid iku dadi basis sing kanggo mecah-mecah. Mecah-mecah utawa misah-misah bainal mukminina antarane pira-pira wong mukmin. Alladzina rupane mukminun bisalluna kang salat sapa mukminun di Kuba ana masjid Kuba, masjid Kanjeng Nabi. Nah dipisah ana masjid loro di salat ibadihim kelawan salat sebagian mukminin fi masjidihim ing dalem masjid munafikin. Bakalane iki. Bi salat ibadihim kelawan salat sebagian mukminin fi masjidihim ing dalem masjid munafikin. Wa irsadan lan masjid dirar iku dadi masjid sing di proyek tekno terus tadi sing di nopo sing digawe jeneng-jenengan sing diproyeksikan terus tadi sing didamel tujuan sarok kuban tegese dadi basis dadi tujuan dadi nggon liman kedhe wong sarok bakang merangi sapa man Allah wa rasulahu lan ing utusane Allah mingkop lho saking sedurunge bangun masjid ekop bladinai tegese sedurunge bangun masjid. Wa tawi ikilah man haraba wa rasulah iku Abu Amir Al-Mazkur iku Abu Amir Al-Mazkur kang disebut walayah lifunna in aradna illal husna lan yektine padha bersumpah sapa munafikun in aradna illal husna ora ngarepno kita bidina iklan bangun masjid illal husna kecuali niat sing apik. Ilal silata kecuali ing perilaku, kecuali ing amalan al-husna ingkang bagus. Mereka bersumpah-sumpah bangunnya itu niat apik. Minar rizki rupane melati dimiskini kelawan memiskin. Filma tori ing dalam musim hujan. Wal harilan musim panas.
Harun maknane merdeka, harun maknane panas. Silmatori ing dalam musim hujan wal harilan musim panas. Wa tausiati lan ngekeki kejembaran alal muslimin ing atase pro-pro Islam. Wa wa biasa dunya seni sapa wa inna kum sak temene munafikun iku laka dibuna kene goro kabeh. Goro idalika ing dalam sumpah bikin aradna ilal husna. Sumpah nanti niat apik goro kabeh. Wa kanu lan ana sapa munafikun sa'alu sunjalu sapa munafikun nabi ing Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ayu sholian wa salat sapa nabi ing dalem masjid Tiror. Nabi sempat disuwuni salat nang riku. Nabi sempat kepengin salat, pada dalam mongko tumurun apa dawuh la taqum fihi abada. La taqum salat sira Muhammad sholli tegese salat sira Muhammad fihi ing dalem masjid abada ing dalem selawat. Keduman sholat ing kono Muhammad. Para salam mongko utus sapa nabi jamaatan ing sekelompok sahabat. Jamu ingkang rusak sapa sahabat ing masjid. Maksudnya karo nabi diugono masjid. Wa harraqul lan padha ngobong sapa sahabat ing masjid. Wa ja'al lan gawe sapa para sahabat makan alu ing gendine masjid digawe kunatatan ing tempat sampah. Tempat sampah tulko ingkang den tumigakno ing dalem kunata apa aljif apa batas. Lamat jidun ustisa ala taqwa min awwal yaumin ahaqqu an taquma. Lamat jidun yektene uta masjid. Iki nakira disifati tetep dadi mutada. Lamat jidun yektene uta masjid ustisa kang didasarno apa masjid. Bunyat tegese ingkang den bangun apa poa itu pira-pira dasar-dasare masjid dibangun ala taqwa ing atase berdasar takwa. Min awwal yaumin saking awali berdiri. Wat yaumin tegese peletakan hari pertama ya atau yauma halalta ing dalem dinane niki usisa di mana wudia tegese den letakno apa masjid yauma halalta dina ing dinane manggon sira bidari hijrati ana ing dari hijrah wa utawi masjid sing usisa ala taqwa al masjid al muassas li taqwa mana ni napa mabni masjid mau mana ni usti saudi tegese den letakno apa masjid yauma halal ta dinane manggon sira bidari hijrati ana ing dari hijrah wa te masjid sing al muassas ala taqwa iku masjid Kuba iku masjid Kuba kama bil Bukhari kaya ing dalam kitab Bukhari masjid sing berdasar takwa min awal yaumin iku ahad iku luwih berhak min tinimbang masjid sing dira antaku mayen to salat sira Muhammad tu sholiyat ke salat sira Muhammad fi dalam masjid sing usti salat takwa fihi rijal yuhibbuna ayyata tahharu fihi tetap ing dalam masjid rijal de pira-pira wong lanang gumne rijal walan soro pira-pira sahabat ansor yuhibbuna kang padha seneng sapa rijal ayyata tahharu ing yen to gawe sesuci sapa rijal wa jawa yuhibbu seneng sapa apa al-mutahhirina ing wong sing gawe sesuci kabeh sing bebersihan kabeh. Isi durung sing ganjar sapa apa ing al-mutahhirin. Wa fihi lan iku tetep ing dalam dawa al-mutahhirin itu wong tak ing gamno tak fil asli kita ing dalam tok sampo al-mutahhirin itu. Rawan riwayat sapa Ibnu Khuzaimah ta fi sahihi ing dalam kitab Sahih Ibnu Khuzaimah an Uwaimir bin Sa'idah. Nabi saat menekani Nabi sallallahu alaihi wasallam iku atau iku nekani sapa nabi gum ing ahli Kuba. Fi masjid Kuba ing dalam masjid Kuba. Faqala mongko dawuh sapa nabi inna wa ta'ala satana wa ta'ala iku ahsana teman-teman bagusi sapa wa alaikum ngatasi sira kabeh. Asana ing pengalaman kita buri ing dalam masalah sesuci. Fi qissati masjidikum ing dalam ceritane masjid sira kabeh. Mama mongko jopo hadat tohuru tawi ikhlas sesuci Allah dirupani tohur tohharuna kang gawe sesuci sira kabeh di kelawan at-tohur. Kalu padha matur sapa sahabat Ansor atau ahli Kuba. Mature wallahi ya Rasulullah. Mana alamu orang ngerti sapa ingsun sean ing perkara. Illa anahu kecuali sak temne kelakuan iku kana ana iku lana kedhe kita sapa jiron sapa pira-pira tangga nalih disanu ya. Kulo nu gadah tangga-tangga tiyang Yahudi wa kan lan ana sapa Yahud iku Yahudi na padha bakso sapa Yahud adbarahum ing pira-pira dubure Yahudi menawa iki saking ngising saking dera
Fadosal nama kau bakso kita, kamal selalu kaya oleh bakso sopo al yahud. Wafi hadis yang hadis rawahu kang riwayat hadis sopo al Bazar Imam Bazar. Faqalu mongko padha matur sopo sahabat Ansor ta ahli Kuba. Nattabiul hijarah bil ma. Nattabiu an sopo kita al hijarah ta ngentut dureni kita nebi umon. Nubiu ngetut dureni kita utawi nyusuli kita al hijarah ta ing istinja kelawan watu. Sausé istinja kelawan watu dan enusi diiringi bilmai kelawan istinja kelawan banyu. Pakola mengkodawa sapa nabi dua zaka. Dua utawi ikilah tohur sing disenengi Allah iku zaka iku mengkono-mengkono itbaul hijarah napa bilma. Fa alaikumu mongko netepono sira kabeh ing hadat tohur. Aman asasa bunyanahu ala taqwa minallahi wa ridwanin khairun amman asasa bunyanahu ala syafa jurufin harin fanharohi fi nari jahannam. Aman ana tau te wong asasa kang bangun sapa man bunyanahu ing bangunane man ala taqwa berdasar takwa. Maka katen tekse berdasar wedi minallahi sange Allah. Wa raja ridwanin lan arep-arep entuk ridho minggu sange Allah. Ana ta iku khairun luwe apik. Aman dibanding wong asasa kang bangun sapa man dunya nagu ing bangunane man ala syafa jurufin hari. Ala syafa jurufin ing atase tubire jurang atau pinggire jurang. Bidom mirok wasuku dia jani bihari tegese tubir atau pinggire jurang. Musyrifin kang marek-mareki ala suku ing atase ceblok utawa jatuh. Panhara mung jatuh sapa wong bihi kelawan ikilah bunyan. Sakota tegese tumiba apa ikilah bangunan bunyane ama bani semertane sing bangun bunyan. Fi nari jahannam ing dalam neraka jahannam. Khobarun tawi iki dadi khobar tamsilun lil bina. Kang dadi perbandingan percontohan lil bina maring bangunan ala di takwa ing atase waliane takwa. Bima lan perkara ya ulu kang bakal dadi apa ikilah napa bina sing ditakwa ilahi maring ma. Maksudnya bakal jadi ning neraka. Wal istifamu te istifamu li takriri krana takrir. Ail awalu dikese sing apik iku khairun luwes. Ail awalu dikese sing pertama. Takrir netepno hukum. Ail awalu dikese sing pertama iku khairun luwes apik. Wa ula iki ku misal masjid Kuba. Padane masjid Kuba. Pasane sing kabung video misal masjid Tiro iku sepadane masjid Tiro. Wa wa ta'ala iku la ora bakal nudikno sapa wa al-qaumaz zalimina ing kaum-kaum zalim. La yajalu ra kincir-kincir manane selalu apa bunyan bangunane munafikin Allah dirupani bunyan. Bano kang padha bangun sapa munafikin ribatan krana berdasar mamang sakkan tegese berdasar mamang di kulubi. Ing dalem ati-atine munafikin. Ila anta qata kecuali yen to dadi terputus. Tanpa sila tegese dadi terputus apa kulubu ati-atine munafikin. Biayamu tu gambar mati sapa munafikin. Wa ta'ala wa alimun dat sing alim fi khalqihi lan makhluk Allah. Hakimun turdatin bijak fi sunnihi ing dalam tindak lampai Allah bijim kelawan munafikin. Inna wa astara minal mu'minin. Ini yang menjadi salah paham masalahnya termasuk sensitif. Kalau terangno nomor tunggal dasar informasi awalnya. Pokoknya walhasil kanjeng Nabi rawuh teng Madinah ini langsung damel Masjid Kuba. Nggih, Masjid napa? Kuba. Niku saking Masjid Nabawi kira-kira 10 menit atau 15 menit saking Masjid Nabawi yang sekarang. Pertama Nabi rawuh teng Madinah damel Masjid Kuba. Walhasil Nabi sawise teng Madinah niku dapat pengaruh banyak. Itu ada yang tersingkir secara sosial politik. Ini ku Abu Amir Ar-Rahib. Jadi Abu Amir Ar-Rahib itu seorang pendeta yang punya pengaruh besar. Ketika Nabi rawuh dan sebagai tokoh, dia tersingkir. Akhirnya si Abu Amir merokokasi tiang-tiang munafik supaya menandingi masjidnya Nabi. Tapi dengan tujuan jadi basis penghancuran Islam. Kalau nak nyaingi ngadu gereja terlalu vulgar. Paham? Ya, terlalu vulgar. Nyaingi nganggo bar dia terlalu vulgar. Jadi ben ketara rondo bener disaingi sepodo-podo masjid. Ben legal, ketane legal Nabi disuwun kersa salat teng
Jadi dengan sholatnya Nabi di situ kan ada legitimasi, ada pengesahan bahwa Nabi Muhammad mengakui keberadaan masjid. Padahal tujuannya Nabi mengakui karena Nabi mau sholat di situ untuk ono gerakan-gerakan rekayasa sing dadi basis penghancuran nopo umat Islam. Iku sing wa tafriqom bainal. Itu memang fakta ini sejarah. Tapi meskipun ini fakta secara sejarah, kita ora perlu niru vonis kaya sing dilakoni Kanjeng Nabi lewat Jibril. Piye wae Nabi takkim ngukumi ku masjid Tiro niku ngono tenan. Bagaimanapun Nabi menghukumi atau menvonis bahwa itu masjid Tiro, itu tidak tahu dari segi Nabi sebagai manusia. Ngertine Nabi sausi dikabari Jibril lewat Allah Subhanahu wa taala. Iki eling-eling. Artinya beda sekali dengan konteks kita yang kalau kita jadi kiai mapan terus ono masjid saingan. Biasanya sing mapan nyebut masjid anyar masjid nopo. Iku berdasar hasud, pendirine yo hasud sing monis yo nopo? Hasud. Paham ya? Jadi kalau baleni makne. Fonisnya Nabi itu legal dan akurat. Mergo sangka Allah lewat sinten Jibril. Dan perlu dicatat di semua kitab itu dijelaskan bahwa Nabi sebagai basaria itu orang roh. Bahkan Nabi sempat kepengen derek sholat. Jadi gambarnya Nabi pas orang masjid anyar sempat husnuzon, dia sempat niat sholat. Itu bagi Kiai orang masjid anyar siap menganggap itu pesaing dan siap menfonis di masjid nomor di. Jadi itu beda sekali. Ini keruangan tenan. Kalau tak cerita sing fakta saja. Jadi tentara. Niku Masjid Diror ini dibangun oleh Abu Amir Ar-Rasyid, pendeta Nasrani. Tapi tujuannya dipakai basis penghancuran umat Islam. Tapi supaya kesannya legal, Nabi nanti disuwun kersane pernah sholat di situ. Ben kayak semacam pengesahan. Nabi sempat kerso. Yo, aku nak sekolah perang Tabuk, aku tak sholat rumah. 2 hari sebelum Nabi sholat, Jibril datang memberi warta, memberi pengertian persisnya masjid Nabawi. Terus lagi wonten ayat la takum fi Nabawi agak. Muni ruang tenang. Yang menjadi masalah secara kias, secara analogi, secara kias. Itu juga masalah sistem pendidikan. Mulane kula nganti mati. Jengben kalau jadi kiai gede untuk geral dokter honoris causa jadi kiai melarat, semua bersumpah mengarap pengira. Kau mati urip mulang Quran. Wes juga dolar orang sing ngaji wong tolak apa ngaji Quran. Kalau alhamdulillah ngaji kitab-kitab kajian alhamdulillah. Jadi kitab buku, ngaji partai kajian tokoh Islam orang. Makanya begini, kritik saya terhadap sistem pendidikan sekarang. Belajar Islam, Islamic Studies, kajian Islam itu yang dikaji tokohnya, atau aktornya, atau pelaku sejarahnya. Mereka ini kan manusia, bisa salah, bisa subjektif, apalagi mereka ada nabi, tidak maksum. Tapi kemudian jadi khazanah Islam yang seakan-akan menjadi ajaran, itu bahaya sekali. Dan kita sekarang di sistem kajian Islam, di kampus-kampus, di pondok modern, di buku-buku, itu Islamic Studies itu, yang jadi lakon itu pemimpin Islam, bukan teks Islam yang berupa Quran apa? Pemimpin itu bisa sesat. Dulu kita pernah pemimpin jenenge Yazid bin Muawiyah. Dan di antara reputasi ini Bante Sayyid Husain kudune Kanjeng. Kita tahu di pemimpin Timur Lain gendone ra karuan dadi kerusakan. Kita punya trauma-trauma sejarah tentang pemimpin. Imam Ghazali bahkan sekali berbeliau punya karangan khusus jenis kitab ulama isu, ulama-ulama yang nggak bisa diikuti. Itu beda sekali dengan kita mengajarkan Islam, pokoknya teks Quran. Quran ngarang bodoni itu haram, korupsi itu haram. Mateni wong tanpa hak ya nopo. Sudah, titik. Bahwa akhirnya ada fakta sosial Ali dan Muawiyah saling bunuh, ada tragedi sosial Islam Sunni dengan Syiah saling bunuh Kurdi dan Saddam Hussein, antara mullah Taliban dan Islam modern grup kalian sinten Hamid sinten Karzai. Terus Islam Indonesia dulu kasus DITI dengan NU dengan Hizbullah.
Kalau sejarah Islam tentu berlumuran. Itu tidak hanya Islam, Kristen Ortodok, Yahudi Ortodok dengan Yahudi modern. Dulu yang bunuh Yitzhak Rabin itu Yigal Amir. Sama-sama Yahudi, cuma pembunuhnya Yahudi Ortodok. Nganggep PM-nya ini, Bu. Kenapa? Kafir. Foto-foto Yahudi. Yang saling bunuh di Mesir, foto-foto Islam. Sitok Islam Ortodok, sitok dianggap Islam modern. Itu dari pengamat Islam modern. Nah, dari yang mateni. Mateni wong murtad, paham? Paham ya? Podo dari wong Kurdi mateni wong Sunni, mateni wong murtad, dari wong Sunni mateni wong Syiah, mateni wong napa? Artinya begini, betapa sesatnya saat kita melajari Islam yang dipelajari tokoh-tokoh dan kasus-kasus sosial kayak ini. Seakan Islam atas nama tokoh politik boleh saling napa buruk. Coba kalau yang kita pelajari Quran hadis. Ya sudah, pokoknya bunuh orang Islam itu haram, bunuh orang mukmin haram. Ancamannya neraka selamanya, sudah begitu loh. Tidak. Soal fakta sosial nengan, pokoknya kalau ngaji, nengan cara Islam haram. Jangan jaga kok nengan nih, aku menuso tetap nengan, tapi tetap haram. Ini penting kalau aturakan, karena sekarang itu begini trennya. Quran hadis di kajian-kajian Islam itu tidak dikaji. Yang dikaji tokoh-tokoh Islam. Akhirnya banyak doktoral Islam properti sejarah Timur Leng, Ibnu Khaldun, sejarah pemerintahan Umar, Abbasiyah, Fatimiyah, polos entar kabeh. Tapi ayat sitok loro tentang etika Islam ora. Jadi ini bahaya. Karena yang menjadi percontohan Islam ini aktor-aktor Islam yang dalam perilakunya tentu tidak ada jaminan dia selalu Islam. Belajar Islam misalnya tentang Amangkurat, Trunowijoyo, tukarannya Arya Penantang, mesti penuh darah-darah gitu. Apa itu menjadi syariat Islam? Tidak akan syariat Islam tetap darahnya orang mukmin itu haram, kehormatannya orang mukmin juga apa? Haram. Nah sekarang itu jangan sampai kita terjadi kayak Masjid Kuba itu. Satu kajian Islam ini menjauhkan orang Islam dari tradisi memahami sumber Islam. Dan itu bahaya sekali. Harusnya kalau kajian Islam ya Quran hadis itu. Kadang-kadang itibar sedikit-sedikit sama proses sejarah sebagai harga sosial. Tapi tidak boleh itu. Aktor-aktor Islam kamu pelajari sebagai sentral Islam tidak boleh. Jadi perbandingan angsal tapi itu tidak boleh. Ini penting kolaborasi karena itu menjadi keresahan para ulama itu ngeri. Kita tahu sejarah mulai dinasti Umayyah, Abbasiyah, Fatimiyah. Runtuhnya Sultanah Nenggone Aceh, runtuhnya pemerintahan Demak Bintoro, runtuhnya Arya Penangsang, nanti di Yogyakarta Khalifatullah Pramutogomo. Bolehlah kita pelajari sebagai kajian Islam. Tapi ini kan sudah sistem kerajaan, ada saling bantai, saling bunuh, saling trik, saling rekayasa. Nah kalau itu jadi kajian Islam itu keliru. Harusnya kalau jujur kajian Muslim. Kajian apa? Muslim, bukan kajian Islam, kajian apa? Orangnya, itu kan orangnya atau bukan Islam, paham gitu? Kalau orang itu bisa salah, paham nopo bisa nopo? Terutama tak cerita ini kalau cerita. Sayyidina Ali jadi Khalifatullah, termasuk untuk gelar orang yang dapat hidayat. Khulafaur Rasyidin, Khalifah yang mesti benar. Beliau mimpin dari Medina. Medina itu anggone Kanjeng Nabi. Nggone sinten? Ketika Ali jadi khalifah membawai gubernuran di Syam. Kebetulan gubernur jenenge Muawiyah bin Abi Sufyan. Abu Sufyan dulu-dulunya memang presiden Mekah zaman Kanjeng Nabi, zaman sebelum Islam. Tapi ono mitos. Ali itu terima anaknya Abi Thalib. Abi Sufyan Muawiyah anaknya presiden. Ono mitos ning kitab-kitab Taurat. Nah alamat Kanjeng Nabi maulidu di Makkah, wa hijratuhu bil Madinah, wa sultanuhu bisa. Nabi lahir di Makkah, kabudut di Madinah. Kerajaan yang kabudut. Akhirnya wong ngait-ngait lo nak ngono sing patut dadi raja Muawiyah mergo teman kabudut. Akhirnya wong kita pakai sing ngaku Muawiyah pemimpin tertinggi ora sing tidak. Mergo mitos teman Pak mitos wa sultanuhu. Dasar Muawiyah wis anake khalifah, anake pemimpin tertinggi, anake sinten Nabi.
Walhasil akhirnya pemerintahan Sam, cara sakniki Syria, Lebanon itu riyen Sam, Palestina itu riyen istilah apa? Sam. Memisahkan diri saking pemerintahan Sayyidina Ali. Akhirnya ana prahara perang Sayyidina Ali mbek sinten Muawiyah. Jika sampean mengkaji ini sebagai kajian Islam salah. Bahwa mereka sebagai manusia bisa salah paham dan saling bunuh. Tapi dalam syariat Islam membunuh itu pasti haram. Pasti apa? Dan sampean mengkaji Islam, mengkaji tokoh-tokoh Islam. Sekarang Islamic Studies itu menjauhkan umat Islam dari mengkaji Islam, tapi mengkaji aktor-aktor nopo. Mana cara kula kalau ingin mengkaji Islam itu ngaji Quran hadis. Gue paham, gue orang pokoknya ngaji. Daripada keliru, daripada salah paham untuk gelar macam-macam, sebenarnya gak tahu paham. Paham? Buat ini tenang. Dan itu bahaya. Akhirnya yang terjadi apa? Dalam ajaran tertentu misalnya, kasus lahirnya Ahmadiyah. Ahmad Ulam bin Mirza, wong soleh, wong alim. Beliau punya panduan tentang kebenaran, punya kitab At-Tazkirah. Lama-lama diputuskan, dimitoskan, lama-lama menjelma jadi nabi akhir. Karena umat belajarnya kitab Tazkirah, kitab panduan, kitab sucinya Ahmadiyah. Coba kalau dari awal belajarnya Quran hadis, pokoknya dari awal ngerti, wa annahu la nabiyya ba'di, pokoknya tertanam tenang. Ning hatine wong mukmin nak sausé Nabi Muhammad ra bakal ono. Nanti sudah selesai. Lah ora tahu belajar hadis wa annahu la nabiyya ba'di, belajar kitab-kitab tentang kelebihane gurune. Sesuk kan mikir, wong kelebihane ngene kok trimo wali kendhene juga ono dadi napa? Lewat al-usule ki ngoten niku al-usule. Bareng roh kelebihane macam-macam kan terus ra pantes ta, trimo dadi napa? Paling tahu lama, mau kira naik kelas loh. Itu karena yang dikaji tokohnya, yang dikaji apa? Lalu kalau matur nuwun ke pengiran, jadi wong rapati bener, jadi selamat, wong rapati bener apa selamat. Ini udah bisa gede-gede untuk dengan karena bahaya kalau tokoh jadi idola berlebihan itu bahaya, merugikan Islam. Merubah dari itu. Paham tidak kok? Kalau kalian ini kalau orang orientalis, orang sekuler, orang apa saja menghancurkan Islam lewat lembaga non Muslim itu tetap kesulitan. Akhirnya menyusup lewat lembaga-lembaga ke-Islam. Tapi di situ ada kajian-kajian yang hakikatnya tafrikon binal. Wes ate ngaji aku kabeh ning kene. Wes belajar sejarah Ali tukaran Muawiyah. Mbok ati cek suci lah tetap terus mulai janggal. Dari panutan amen perang bacoan iki piye sing bener. Nggih, Pak. Nggih, tetap jaga. Coba kalau sampean belajar tentang salat Sayyidina Ali, sedekah, carane salat gemi, carane sesuci, carane naboki wong perkara wudu kliru, rukuke kliru. Sampeyan terus hari. Sayyidina Ali itu lebih banyak mukul orang karena carane wudu salah, carane rukuk salah. Timbang nabok uang perkara orang anggap ini khalifah. Tapi itu tidak dipelajari oleh orang orientalis. Nabi luwih sering duka nek ana wong wudu salah. Misale dawuh, "Wailun lil aqab." Kowe ku pantes mlebu neraka. Buat sikil polok kok gak iso. Jenenge wailun lil timbang saat Nabi dihujat. Nabi dihujat secara pribadi jarang dawuh wailun. Tapi kalau ada orang caranya wudu salah, Nabi duka. Ora becus dadi wong duwe ora bener. Artinya sebagai nabi, sebagai khalifah, sesuatu yang terkait sama hanya Allah itu benar-benar seorang ulama tersinggung. Tapi nak terkait hadun nafsi pribadi tidak Tapi kita kan walian. Kalau terkait konstitusi dirinya sendiri, bahwa organisasi ini, bahwa kelompoknya, itu saja konstitusi yang diciptakan sendiri. Nah, negara modern mesti ngoten, wong ngajak Quran ra mesti subversif, tapi nek ngajak Pancasila subversif. Itu kan konstitusi yang kita bikin apa ten? Ngajak ulama ra di penjara, tapi nek ngajak presiden itu simbol negara. Nah, ulama simbol pangeran berarti ngajak ulama di neraka ya malah ekstrem.
Tapi kan gak ada hukuman yang dunia. Mereka gak dianggap simbol apa? Kami pulau balik di Malaysia. Oke lah kita belajar bareng-bareng. Gimana jangan ada kajian Islam yang mengarah kepada tafrikon final. Itu ngerti. Itu kan seperti kajian tentang poligami. Poligami itu kalau di barat itu dikaji sebagai bentuk hiperseks. Dengan satu perempuan tidak cukup, maka poligami berseks pria akhirnya dianggap hiperseks. Coba kamu kaji, kenapa Nabi poligami? Baca tarik-tarik yang objektif. Ternyata di poligami Nabi orang yang berseks ketenem, tidak selalu, bahkan di antara mereka banyak yang luwes tua timbang kanjeng. Bujurnya Nabi Sallam namun Aisyah toh. Liane itu mereka janda-janda yang karena suaminya perang bela kanjeng Nabi. Maka tidak adil kalau wong sing lanang ku mati, sing wedok dibeno terlantar. Wis tuwa bisa. Jadi rata-rata sing poligami Nabi orang yang suaminya meninggal demi bela. Itu satu tarik objektif. Bukti ini rata-rata rondo. Yo rondo ini wong tua-tua, rata-rata 50 tahun, 55 tahun, wong kancane kanjeng Nabi. Kalau tujuan orang barat bener Nabi poligami karena hiperseks, mestinya sing dirapi Nabi ku perawan untuk bocah-bocah 20 tahun, tapi dirapi 50 papat. Sudah dulu, Saudah binti Zam'ah lalu tua timbang sinten. Artinya, tambah kamu mengkaji keislaman lewat catatan-catatan ini, tambah janggal terhadap kenabiannya Nabi. Karena poligami sudah didekatkan dengan hiperseks. Sama Umar didekatkan dengan kekerasan. Ali dan Utsman jaga gak becus mimpin negara. Utsman adalah tokoh yang gagal mimpin pemerintahan. Kajian Ali gagal rekonsiliasi karena bentrok dengan Mu'ad. Cara aku gagal memahami. Paham? Aku gagal apa? Mana anggap mawon ngaji kulon iki, dan kulon mboten buta sandungan. Sama bejo. Akhirnya ngaji dengan kajian waras. Mereka mau ciri utama orang Islam yang ngaji Quran titik. Lho nggih, ciri utama orang Islam nopo? Iman ke Quran ke hadis. Gitu kan? Islam tak dunia mesti kesepakatannya kita suci ini Quran. Ya sudah, umat Islam harus ngaji Quran yang wajib. Mau Quran lagi, so terjemahan ini paham. Nah ini sok ngomong kajian apa Islam. Mulai roh timur, mulai sampai Fatimiyah, apa. Ya kalau sering ketemu dokter-dokter semua. Ya kalau aku itu. Oleh sampai anak aku, wong tek Arabnya aku iso maca. Bukan paparnya harus diulang. Artinya itu tidak apa-apa, tapi harus belajar lagi. Apa betul sisi-sisi sahabat itu hanya tentang konflik sistem pemerintah? Sampai tak cerita nih, saya Sayyidina Utsman sampai gagal jadi presiden, gagal jadi khalifah. Itu demi kitab suci kita yang bernama Al-Qur'an. Sayyidina Utsman itu jadi khalifah ketiga setelah Abu Bakar Umar. Islam zaman itu sudah nyebar sampai Azerbaijan, sampai ke Uni Soviet, sampai ke kawasan Eropa Timur, termasuk ke Ethiopia, Afrika. Ini ruang tenang. Sayyidina Utsman dapat laporan, ya Amirul Mukminin, bahwa mereka itu ikhtalafu fil lahjah. Lafadznya sama, tapi pelafatannya beda karena ilatnya gitu. Adrikil umat qabla ayyaqtalifu ikhtilafal yahud wan nasara. Coba umat itu selamatkan sebelum mereka punya kitab suci yang tidak asli. Misalnya contohnya, karena tidak ada kitabnya, tidak ada panduan tajwid, tidak ada panduan makhraj. Dote wong Tegal beda dengan Surabaya. Lalu nanti jadi cerita, ana wong Tegal ngaji teng Kudus. Wae kulonan wong Tegal wong Brebes Cirebon. Alhamdulillah. Pokoke gue. Muni dot di gue ger muni tok nggih napa? Jadi muridnya mensalam terus Pak dal saya dan dal Bapak memang beda. Coba bayangkan kalau misalnya orang Betawi baca wahasuna ulai karafika. Sementara kita sing tajwid wahasuna ulai karafika. Tentu bacaan rafika ala Betawi tentu potensi ditulis K. Ditulis apa? K. Bacaan kita rafika ditulis dengan Q.
Kalau tidak ada panduan standar yang tertulis, maka potensi yang membetawi nulis Rafika bil kaf dengan kaf, kita nulis bil kaf. Wong Jawa gimana? Wong Jawa itu nak muni alhamdulillah. Hak mirip napa? Kaf. Aine wong Purworejo beda Purworejo. Wong Purworejo ngalim lah ini, ulama, orang muni ulama lha napa? Ulama, wong ngalim. Ulama. Ya nak angin dah. Napa nas angin. Ya memang enggak semua tapi lah ada ahlinya kan begitu. Soal wong berbes wong itu kan gitu. Akhirnya kan kalau pada level penulisan kan potensi beda. Hak ditulis kaf karena alhamdu, paham ya? Orang sing maca rada engkek, medoi alhamdu. Wah, ini tulis gal, ora gal apa? Terus Sayyidina Utsman memutuskan sudah saya akan konsentrasi menstandarkan Quran. Dan itu berat sekali. Pertama teks yang diambil Quran yang disimpan Sayyidah Hafsah. Ini putri ini Sayyidina Umar karena beliaulah yang mengumpulkan semua dokumentasi tulisan Al-Quran. Contoh papak umroh, saking galung, saking tulisan-tulisan yang mendokumentasi sinten Sayyidah Hafsah. Lewat ulama-ulama top ahli Quran, kados Ubay bin Ka'ab, Mu'adz bin Jabal, pokoknya pakar-pakar Quran itu terus distandarkan. Pas distandarkan itu, kemudian beliau menulis 8 naskah. Rata-rata ulama tafsir mengatakan 8 naskah standar. Terus disebar ke seluruh wilayahnya Sayyidina Utsman. Dan di luar naskah itu harus dibakar. Nah, terus dikenal jenenge Khat Utsmani, itu Rasul napa? Utsman. Yang kita pakai tadi. Andai kan tidak, maka kita punya kitab suci sing nasibe kaya Taurat sampai napa Injil. Edisinya variasi macam-macam. Nabi Isa wong Ibrani kok ujug-ujug Injil bahasa Yunani. Padahal Nabi Isa ora tahu berbahasa Yunani. Artinya apa? Kegagalan Sayyidina Utsman mimpin, ora tahu upacara, gak tahu ngangkat SK, gak tahu koordinasi sana sini, mergo fokus nyelametno Quran. Dari Sayyidina Utsman, wis aku gagal mimpin lah. Tapi tak gagal-gagalku, mau gagal keangkatanku. Tapi umat selamat ila yaumil qiyamah. Jadi gagal Sayyidina Utsman kita nikmati sampai sekarang karena kita punya kitab suci yang standar, yang bahkan satu huruf pun enggak rubah. Coba bayangkan adegan Utsman sukses, tapi kitab sucinya tanpa panduan. Justru Al-Quran versi NU, versi Muhammadiyah, versi Ahmadiyah, wah malah macam-macam. Al-Quran alhamdu, orang tengah gudal. Wong Tegal nak ngaji ning Kudus iku latihan balodolin kakuati walotoli, walodolin gurune walotoli. Macam wong ilate pun ngoten. Dia wong alim sing daerah ngono nak muni ulama ketemu ulama. Nasta'in, padahal ya wong alim. Wilate wis nasta'in kan. Gurune kakuati nasta'in. Kan repot. Lu bayangkan kalau itu ditulis dijilmakan dalam nopo tulisan. Padahal maknanya kata wakil. Alkam dulu kalau pakai kaf artinya sumpah. Utawa moto belen bahasa Arabnya kamadun nopo. Berarti alkam dulu temripat belen kulillah ora kacur. Kam dulu maknanya kematian. Utawa nopo meripat nopo belen. Kematian atau kesusahan. Robil alamin ngalamin itu nganggo huruf apa? Nganggo huruf Arab. Artinya apa? Piro-piro dalam periode Islam pertama sausé Nabi wafat, ana khalifah kaya Abu Bakar, Umar, Utsman. Betapa tidak mudahnya dalam negara yang baru, mimpin orang yang baru, ngatas-nama langit, rupa-rupane agama juga gampang. Ngatas-nama demokrasi yang elera karuan, apa meneh ngatas-namakan agama. Hubungannya adalah langit itu tidak gampang. Tapi tahu-tahu semua analisis keislaman berkait dengan tahta Sayyidina Ali berhadapan dengan tahtane Muawiyah. Ya kacau. Wong ngamati wong-wong saleh kok berdasar tahta. Itu gale ngamati poligami berdasar hiper. Yo kacau banget. Balik ngamati wong alim soleh duwe duit sing niat biasa dalam berjuang.
ambek wong medhit wong duwe dhuwit isih asumsine digobi. Yo kalah. Kami terus ini kalau memberi peringatan, janganlah kita mengkaji Islam sing ujung-ujungnya malah kafrikon final. Misalnya ngaji Islam kok ngene, misalnya saat ini mawon, sampai mengkaji gini atau tidak simpatik. Dulu NU itu hitop 2, setelah itu pecah jadi partai, setelah itu hitop lagi, jadi partai lagi. Musuh kaji menurut kesannya kan nggak tahu konsisten, nek menurut orang kan gitu terus. Paham ya? Coba kalau sampai berkali-kali cerita NU ngeten. Jadi Mas Ari wong ngalim, nak sholat khusyuk, bariku wiridan, bariku mulan sandi. Mbak Ahmad Dahlan wong ngalim. Bisa masjid Jogja rapati pakib gade, gara-gara beliau teko pakib gade dipasno. Senengane maca kul huwallahu ahad. Nah wong pesta agak-agak ra oleh ambil sedekah fakir miskin. Berkali-kali kita ngono ndak kena opo. Gak tahu gitu. Bahasa koalisi dengan Masumi. Nah Muhammadiyah mbek iki, PKB mbek iki, nah PKNU ambek kita ini terbiasa dengan analisis hak kekuasaan. Paham ya? Hak apa? Yang bahaya. Sebuah agama yang sakral, semua analisisnya berdasar kekuasaan. Memang sisi kekuasaan itu ada, jadi murid yang dunia. Tunggalnya wong rabi, sisi sahabat itu ya ono, banyak rabi. Mesti ono unsur sahabat. Misalnya rabi ke waktu, ke wedus, rabi sahabat. Tapi faktor rabi itu juga kita di keturunan Islam. Kita rabi pasti sahabat, tapi saelek-elek ulama, saelek-elek wong Islam, aku tak rabi ben diturunan, ben ana sing nerusno kiai, ana sing nerusno dadi ulama. Meskipun atas nama nikah mesti ada sahabat, ada jira. Tapi nyatanya kita kan produksi orang-orang soleh, membuat populasi orang soleh tidak happy. Paham? Jadi produksi. Memang sisi seks itu ada, dirahiya. Tapi kan kita sebagai Muslim tentu ada sisi yang lebih utama, lebih prioritas, yaitu menetapkan, melangsungkan populasi wong Dan Nabi itu ya begitu. Mulai Muhammad Nabi paling bejo, karena punya keturunan. Itu termasuk ikhtiar untuk menetapkan populasi orang nopo. Terus Nabi cara ngajarkan ya gitu. Pertama anak kamu ajari sholat. Pertama anak kamu ajari ini. Pertama tentang sholat. Tapi kajian-kajian Islam sekarang tidak tentang sholat. Sama dulu buku-buku Islam tadi. Mesti mulai konflik Ali Muawiyah, Bani Umayyah, Abbasiyah, Fatimiyah sampai ke Timur Leng, sampai ke Asia Timur, ke Sri Lanka, terus ke Cempor, Kamboja, Wali Songo, Demak, Bintoro, Aryo Penantong. Wah, pokoknya tokohnya kabeh. Sini pelajari napa? Tokohnya napa? Itu memang enggak apa-apa, ya. Tapi itu harus masih jauh di bawah hukum Quran dan hadis. Lalu kalau nanti kita ngerti, Gustaron jenengan sahabat kok, karena satu konflik politik kok nganti paten binaten dorong jenengan sepuluh. Paten binaten dia, ya kasus Ali sekali kan orang paten binaten, itu perang terus orang yang mati. Paten binaten itu beda perang orang yang mati. Jadi kalau gue juga mobil terus nabrak uang orang yang mati. Harus dibedakan. Memang untuk mencari nafkah, mencari kebenaran, mencari kehidupan pasti terjadi begitu. Wong yang membelah kata sing mati, wong numpak pesawat di kata sing mati. Tapi niatnya numpak pesawat terus mati. Niatnya lunga numpak kapal tenggelam di apa? Mati. Ali dan Muawiyah itu memang perang, benar-benar mencari jati diri, menjadi status siapa saat itu yang berhak jadi khalifah. Dan itu sulit. Terus orang sing mati. Cara kaya pitik sarung golek sing dulur tuwa terus tukaran terus iki. Beda loh, dengan mati, dengan niat membunuh itu beda. Beda sekali. Sebab itu konteksnya perang. Perang perlu kamu catat. Di semua sejarah itu Ali dan Muawiyah itu perang. Bukan saling nikam, saling nopo jenenge nelikum. Perang ya janjian, lapangannya ditentokno, jamnya ditentokno. Andai kan mereka betul niat menghanguskan, membumi hanguskan, mesti perangnya nelikum. Musuh do turu dibuang. Boten itu tidak kesatria, tidak mencari kebenaran, dipek menangi nopo. Kami terus niki kalau kepengen gitu. Gimana kajian Islam itu kembali kepada khazanah yang berupa seks Islam. Ini Quran hadis. Jangan sampai ada kajian Islam yang tafrikon, nomor final. Yang nomor kali menyangkut masjid Irak. Mun kalau aturakan wau.
Kejadian masjid yang sekarang itu beda dengan masjid Hira zaman orang munafik. Ini pulau balik di mana? Beda sekarang. Pulau ini termasuk sering dari musara-musara oke. Bagaimana kejugumnya masjid banyak. Pulau mengatakan asal berdasar takwa semua itu tidak apa-apa. Berkesan kita kota itu minimal ada masjid 4. Di kota-kota besar kayak Jakarta, kayak Jogja, kayak Surabaya di kota besar. Lalu kalau kita tak duduk Jumat terus sing takbiratul ihram dhisik dedakan nyebar napa tak duduk Jumatan itu begini loh masalah masjid banyak kalau di kota-kota besar ada masjid bawaan kampung misalnya kampung Condet atau kampung di seputar Bogor di seputar kampus UI misalnya ada masjid asli bawaan kampung ada masjid karena universitas besar maka punya masjid sendiri ada karena pabrik besar punya karyawan banyak, akhirnya punya masjid. Nah, terus yang keempat loh kadang nggak bener. Ada kelompok tertentu yang mantap jumatan dong dia rasa terus dia masjid di wilayah itu cerita sendirian ini, cerita dengkinan itu yang keempat. Masjid apa orang mau dewi, nah orang lioro diubah, barang yang perkara yang keempat. Sing rodoli rasional yang 3 itu masjid bawaan kampung asli, misalnya seputar UGM sebelumnya sudah ada masjid. Seputar UI sebelumnya sudah ada masjid. Seputar UI pasti atas nama kampung itu sudah ada masjid. Karena universitas besar maka bikin masjid. Misalnya di situ ada pabrik besar juga bikin masjid. Belum lagi kalau ada departemen besar di situ. Juga di dalamnya ada apa? Masjid. Misalnya dekat Polda atau apa mesti di dalamnya. Nah ini tidak bisa kamu fikih ini tak dulu Jumatan macam-macam bukan sah. Kita harus pakai fikih-fikih yang lebih luas. Kasus karangan Imam Nawawi tentang kitab Minhajul Talibin. Karangane Imam Mahali di situ dibolehkan banyak masjid asal dari awal karena maslahat. Karena Imam Syafi'i dulu di Mesir juga banyak masjid Hanafi berdampingan dengan masjid Syafi'i. Itu banyak sekali. Di Baghdad juga begitu. Tapi biasanya kalau masih di kampung pedalaman itu sensitif. Mergo gawe ning masjid loro berdasar tukaran. Kalau berdasar nopo? Tukaran. Transfer kiai ini game masjid saling curiga. Tapi nak ngono iku ora sampe masjid piro iki. Pokoke kula elu yakin padha swargane. Ora nganti masjid apa? Karena tidak ada unsur wa irsad dal iman harus wa rasul. Tidak ada unsur untuk memecah belah Allah dan Rasul. Gimana enten dong? Sing ditok khutbah ya taqwa. Oh, nak khutbah ya tetap ngene. Wa tasimu bi hablillah jami'a wa la tafarraqu. Padahal ini bertukaran. Apa saya tek khutbah wa la tafarraqu. Saking jujure wong. Wong bertukaran tetap khutbah taqwa. Wa tasimu bi hablillah jami'a wa la tafarraqu. Umat Islam harus satu. Di situ yang menerima Islam harus apa? Bahwa Idul Fitri khutbah podo. Kita harus saling memaafkan sehingga kita sama-sama bersih. Podo masjid toro khutbah yang ngomong. Mana unsur takrikom benal? Tidak apa-apa. Iku gawane berhenti, gawan masyarakat, gawan basaria normal, betul apa? Kalau terkenal kita kok itu yang Gus, jenengan masjid toro telu kok misah terus. Semua misah berapa? Sempodo 40 wit, imame kodo. Nah khutbah penting tak kira diganti. Wong teko nape kon rukun. Nah kecuali khotbah tak diganti. Jumatan sing tak masjidku mesti nyari rasa iku bakal gak murah kiai. Obat paling udara obat tuh rambate wong liya. Asal khotbahnya ada begitu cara kula tak. Ora provokatif lho paham ya. Tapi masjid-masjid kita yang beda-beda meskipun kiai tukaran kan tak khotbah nganggo panduan. Tetep wa tasimu bil hablillah jami'an napa? Jami'a wala napa? Ya bicara ngono, mukmin sama mukmin itu bersaudara, seperti satu tubuh. Sakit yang satu maka sakit yang lain. Kok nak sing kita musuhi atine loro, dene atine loro kok gelane. Ora apa maknane nak sing kita loro dene melo iba iki boten. Untuk arah ayo padha laras. Padha ngempet mangkel. Mangkel ya ape. Kulo sering ditekani positif loro sing gitu. Yang niku ora tau bener Gus mantap wong lha iku wong mukmin jujur tenan kita lara ngono ya lara. Tapi lara ati ora krana lara ibadah tapi lara dren. Tapi saya peringatkan itu tidak dalam kategori masjid teror ya. Tidak se-ekstrim kita sebut sebagai apa masjid teror. Itu konflik sosial biasa, gawane tetangga biasa jenenge rok tanggane ra cocok kok regane urip ora satu jero.
Mbek bojo dina kumpul tukaran. Anak mbek bapake salah paham, pemen di rumah mbek tau. Melu ngono ora ora kan barang ketok. Paham ya, terus ini perlu peringatan. Penting kajian tadi yang perlu titik berat saya itu. Jangan sampai ada kajian sing tafrikon. Itu biasanya dimulai dari Islamic Studies, tapi yang terkait aktornya atau tokohnya. Sehingga Islam seakan-akan dimulai dari Muawiyah, jadi dinasti Umayyah, dari Abbasiyah, Fatimiyah, itu tidak benar semua. Mereka itu tokoh-tokoh sejarah yang mengemban kekuasaan. Di luar itu ada muslim-muslim soleh yang tidak terkait kekuasaan. Jadi konflik mereka itu konflik kekuasaan. Bukan konflik atas nama ideologi apa paham ya? Perlu sangat dipahami sampai ono kajian sing mengarah kepada tafriqom. Menurut terusakan ini ganti fasal ya. Inna wa ta'ala wa inna wa tara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Inna wa ta'ala istara itu tuku sapa Allah, membeli sapa Allah minal mu'minina sanging pira-pira mukmin. Allah tumbat Allah tuku anfusahum ing awak dhewe mukminin wa amwalahum lan pira-pira dunyane mukminin. Bi ayyab daluha fi ta'atihi kaljiya. Gambare arep yen to nyerahno sapa mukminin ha ing anfus. Awak diserahno donya diserahno fito ati ing dalam taat ning Allah kal jihadi kaya dene jihad. Wong mukmin sing gelem nyerahno awake donyane krana Allah iku dituku pangeran dibeli bi annalahumul jannah. Digenteni bi annalahum kelawan saktemene kedue mukminin al jannah ta untuk swarga. Yuqatilu la padha perang sapa mukminin fisabilillah ing dalam dalan Allah. Perang boten menelikung, perang berhadapan-hadapan. Yuqatilu la padha perang. Cara bahasa Arab ya, qatala yuqatilu muqatalatan niku cara nahwu musyarakah. Musyarakah itu saling. Jadi perang berhadapan, saling ingin bunuh, saling ingin nikam, saling menembak. Boten sitoke turu ditembak. Iku boten musyarakah. Jadi nek cara bahasa Arab, doroba Zaidun Amron Zaid memukul Amar. Jadi Amar tidak posisi pemukul, tapi Zaid mukul Amar. Tapi kalau dibahasakan Doroba Zaidun Amron, Zaid dan Amar saling pukul. Nah, bahasa Arabnya semua perang, bahasa Arab Quran apa kital, qatala yuqatilu, muqatalatan wa qitalan perang, saling berhadap. Jadi ora oleh misalnya Abu Jahal turu terus dicincang mboten angkat. Kudu perang berhadapan-hadapan. Mulane matine Abu Jahal pas perang Badar, dihadap-hadap. Terus yuqatiluna fi sabilillah. Ini ben sampean percaya teori kula. Mereka perang berhadapan-hadapan. Lah nek berhadapan-hadapan fayaqtuluna wa yuqtalun. Akhirnya konsekuensi dari perang itu ada yang bunuh, ada yang terbunuh. Tapi kontennya perang. Lah perang terjadi nih ada yang terbunuh, ada yang membunuh. Iki bahasan. Tapi pertama kontennya perang lho. Ora wong turu dicincang, eling-eling iki. Ora wong tengok-tengok dibunuh. Yuqatiluna, jadi doroba Zaidun Amron itu maknanya saling nopo pukul. Yuqatiluna, podo saling perang, perangan sapa ngake fisabilillah dan jale nopo. Kaya dulu nama pemateni sapa ngake wa yuqtaluna lan den pateni sapa ngake. Iku sebagian qiraah fayaqtuluna wa yuqtalun, sebagian qiraah diwalik fayaqtaluna wa yaqtulun. Jumlah istinafin bayanun lisyira. Utawi iki jumlah istilah rangno maring pembelian wa fikiratin bitak dimil mabni lil maqul. Berarti napa fayuq taluna wa yaqtulun. Jadi mabni maqul riyen berarti fayuq taluna wa yaqtulun tegese mateni sapa badhe sebagian wong akeh wa yuqatulan dadi merangi sapa al-badis kene. Wa dan lan janji alih ing atas Allah hakon kelawan hak masdaroni mansubani bi fi'il mal maksud. Fitara ing dalam Taurat wal Injil lan Injil. Wal Qur'an lan Qur'an. Wa man disabani wong aufa iku nggoni sapa man biaji kelawan perjanjiane man minawa sangi apa. Wa man aufa. Wa man ti sapa ngono. Wa man ti sapa aufa iku luwih nggoni, luwih nepati biaji kelawan perjanjiane man minawa dibanding apa. Ela ahada tegese ora ana wong suci ku aufa iku luwih setia janji minhu dibanding apa.
Kok mau wajan siapa saja yang perang pasti diganjar swarga. Perang, enggak bunuh. Wah, kalau bulan kali ini perang jantan lah mereka satria. Nah, bunuh satu pihak untuk dipateni wong mati. Fatab siru mongko seneng sira kabeh. Si itu tetap yang dalam jauh fatab siru iltifatun te iltifat. Mengu anil ghaibati saing domir ghaib. Bibaidukum kelawan akad jual beli sira kabeh. Allah dirupani bayar tunggang ngakati jual beli sira kabeh iklan be. Wadali kau tem kono-kono kabeh wadali kal be tem kono-kono sistem jual beli wa ya alfa iku alfauzu kebejanan alazim ingkang agung. Ail munilu tegese ingkang merkolehno ya talmatu fi ing puncake barang tinggi goreng. Ata ibun te wong sing apik wong sing tobat. Sufyan den rofano apa ata ibun alal madhi ing atase manut. Kita kirim mutadeen lan dina mutada. Manane utahe wong pilihan wong sing tobat. Minas sirki sange kemusyrikan wan nifaqi lan kemunafikan. Nah tobat al abiduna Qur'an ibadah kabeh. Al mukhlisuna tegese sing murnekno kabeh al ibadah ta ibadah lillahi taala maring Allah taala. Alhamdulillah tur ingkang muji kabeh lagu maring Allah ala kulli hal ing atase saben-saben keadaan. Ora men ngeluh. Senengane muji pangeran ora ngeluh ora ngrutu. Alhamdulillah kang muji kabeh lagu maring Allah ala kulli hal ing atase keadaan apa wae. Asa ikuna ingkang poso kabeh, so imunat ingkang poso kabeh. Arrofiuna ingkang nglakoni rukuk kabeh. Asa jiduna ingkang nglakoni sujud kabeh. Ayu musalluna tegese ingkang salat kabeh. Amiruna ingkang perintah kabeh bil ma'ruf iklan barang sing makruf. Wa nahuna lan ingkang nyegah kabeh anil mungkari saking barang mungkar. Wal hafiduna lan sing jaga kabeh hududillah maring batas-batas ya Allah. Li ahkamihi tegese maring pira-pira ketentuane Allah. Bil amali kelan nglakoni biha kelawan hududillah. Wa basyiril mukminin. Wa basyir lan nyeneng-nyeneng sira Muhammad al mukminin lan pira-pira mukmin bil jannati kelan swarga. Wana jalanan tumurun istighfari ing dalam oleh jaluk sepura kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam di amihi marang pamane Nabi Abi Thalib bin Rupane Abi Thalib. Istighfari bagi sahabat lan jaluk sepurane sebagian sahabat di abehi maring bapak lorone sahabat. Al musyrikin kang musyrik kabeh. Al musyrikin mau dimatane dadi sifate Abi Thalib kalian abehi. Nah bahwa al musyrikin ini ya ngomong abehi. Apa sing turun maka nalin Nabi maka ora sayujo ing nabi ketika nabi waladina amanu lan wong sing iman apa ayat talfiru yen ton jaluk sepura sapa nabi lan alladina amanu lil musyrikin maring pira-pira wong musyrik walau kan senajan ana sapa musyrikin muli kurba iku wong sing duwe kabar dari para batin tegese sing duwe unsur kabar mimba di mata bayala tani sausi entos jelas baru ngerti wong akeh apa ana guna tenung akeh asal jahim iku pira-pira penghuni neraka jahim anari tegese penghuni neraka Bian mantu gambaran sama mati sopo ngake alal kufri ngatasi kekafiran. Wa makana lan ora ana apa istighfar Ibrahim oleh jaluk sepura Nabi Ibrahim ya abi maring bapak Ibrahim. Illa ammau idatin kecuali krana siji janji. Wa ada kang janji sapa Ibrahim ha ing mau idah iya ing abi. Dika dirupane pengucap Ibrahim dawuh Ibrahim taat taufirul akarfi. Bakal jaluk sepura ing senaka maring panjenengan Rabbi ing pangeran ingsun. Roja istimewa krono arep-arep yen tok Islam sapa aku. Alama ta bayana mung semangsane jelas apa lagu kedue Nabi Ibrahim apa ana sak temne aku wa aduun musuh lillahi Gusti Allah. Dimauti kelawan matine abi alal kufri ngatasi kekafiran. Sabar among lebaran mongko terbebas sapa Ibrahim itu sani abi. Wa taro kalan ninggal sapa Ibrahim istighfar ing jaluk sepura lagu maring abi. Inna Ibrahim satena Nabi Ibrahim la awabun yaktine akeh tadorufi, kasiru tadorufi, tegese akeh ibadah wa doa lan akeh dungan. Hali muntur akeh sabare, saburun tegese akeh sabare alat ada ing atase dunya. Wa mangana lan ora ana sapa apa wuli dilas ponya satu sapa Allah kaum ing kaum. Batai data sak sendon dina sapa apa ing kaum Islam maring Islam. Hatta yubayina tinggal jelasna sapa Allah lagu maring kaum. Ma ing apa ayat takuna kang perlu menghindari sapa kaum. Yatakuna kang perlu nakwani menghindari sapa kaum nak amali sange amal. Fala taku mongko ora menghindari sapa wong ing amal. Wae pasti mongko hati sapa wong al-idlala ing disesatno. Inna wa ta'ala wa bi kulli shay'in lan saben-saben perkara iku alimun iku zat sing pirsa. Wa minulan iku setengah sanging ikilah mustahiqul izlali te wong sing ngaki kesesatan wal hidayah lan sing ngaki hidayah.
Inna wa ta'ala wa illahu tetep kedhe wa mutus samawati te kerajaan pro langit wal ardi lan bumi. Yuhyi nguripna sapa wa yumitu lan matekna sapa apa. Wa malak lan ora ana iku sira kabeh ayuhan. Min dunilai tanpa fungsi Allah, tanpa keterlibatane Allah iki. Saking saliyane Allah mi wali utai kekasih. Ya palu kang jaga sapa wali kum sira kabeh sange Allah. Wala nasir lan ora zat sing nulungi. Yamna hukum kang nyegah sapa nasib kum ing sira kabeh andorori saking bahaya sing dikersakno apa. Iki napa pas bulan Muharram iki kula istilah pesen khusus tentang ibadah. Balik wau tentang takrikon binal mukminin. Niki ayat ini cocok kalian keterangan kula. Terus sakniki ditutup atta ibunal abidunal hamiduna. Ini balik ke masalah masjid, masalah sistem kajian, sistem analisis. Misalnya sebuah masjid, ini utang desa, utang kota. Kalau kamu amati secara sosial saja, pasti itu gudang kegersangan, tempat konflik. Kalau misalnya sing sugih tapi ora tau itikaf, apa sing tukang itikaf wong medhit-medhit nyumbangi sithik. Aku ora tau itikaf lah nyumbang akeh. Kok imam sing pertama sing suatu-suatu, canom saiki ra regani aku. Khotib anyar semangat khutbah kok ambek ngantuk ndek khutbah ku sing semangat. Coba kalau masjid diamati secara sosial, tentu di situ ada konflik sosial, entah karena bangunannya, desainnya, donaturnya, imamnya, tukang kebersihan. Coba lah sekali-kali kene kowe eling pangeran, mesti wong Islam nomor 3 pangeran. Buat kali-kali ngamati ngene. Masjid itu piye wae tempat sholat. Sholat itu bentuk pengakuan terhadap kebesaran Allah. Mergo dimulai Allahu Akbar. Masjid itu tempat sujud. Sujud itu bukti ketundukan manusia ning Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masjid itu tempat donga ning zat agung. Rupane Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jika kita dadi wong Islam sing al-abidun, al-hamidun, ora wong Islam sing grutu. Ada masjid, nak sholat dulu, kon hakikatnya tukaran, rebutan jadi imam. Di situ rebutan perkara bangunan, desainnya rati turuti, mutung. Di situ orang terjata aja, mutung meneng. Kalau masalah sosial tidak hanya masjid, kok takut no gereja lah macam ahli sunnah nak mutung kabeh yang masjid haram. Juga sing kuasa wong wae. Apa ahli sunnah welek kabeh perkaramu? Mutung. Apa wong habis dendo kabeh, wong kabeh wae wong akeh dikuasai ide. Ngomong mikir ngono ya, apa kowe tawaf nilai baik bar mikir ngono barang lha apa. Ya ora fanatik Gus. Imam Masjid Haram ahli sunnah tawaf. Pokoke gak tenan. Pokoke gak apa? Kulo niku 2 tahun teng daerah Pulau nek wetane Rukem. Iku gak sane sarang mesti takok. Gus Jumatan ora pasang pulau hukume piye jenengan ora tau ya. Wis ibadah malah kok ya aturan. 20 dan 10 orang bakal ya. Ini cara pakai wajib ya. Ini cara pakai. Cara aku awalnya. Kita ini sering pakai pakai ekstrim. Misalnya kalau kita sapi fanatik nyoat. Fatihah untuk Bismillah. Di mana-mana itu banyak yang nggak baca Bismillah. Padahal Bismillah ayatun minal Fatihah. Ini mulai mutung. Oh, kok Fatihah yang mau apa? Mutung. Terserah mah. Ono sing mutung neh perkara mutung. Nah, masalah balik kabeh kula bolak-balik, Mas. Wong Muhammadiyah ora kabeh, nak trawen ning Masjid Haram 20, tapi balik tetep 8. Wong NU ya ora kabeh, nak Masjid Haram ora ono tetep balik napa? Padha balik kenapa? Tapi ora usah basa. Wong kula ora jontos liwang lho gede ra karuan. Sunat ya sunat. Salat tolu ya salat tolu ya akeh menawa ora apa. Orang orang pula akan dia orang pula akan di orang pula akan orang pula akan di kok mereka orang pula kok walu mana ya jelas kok untuk bareng ya aneh bareng lah itu saya malaikat hitungnya menit apa jumlah nah hitungnya ini ibadah 10 menit bergaji 10.000 podo mereka bareng podo 10 menit orang hitungnya 8 sama 20 banyak. Mana tak kok malaikat kono ngitungnya nganggo waktu apa nganggo apa jum? Sing rokok. Sing jelas salat ora rakaat. Iku lha
Mbak tak iki yang piye lho 8 mbek 20. Salat nomor kacang to. Nisa apik ta apik loro ya apik papat ya apik. Nak salat sing makem kados dhuwur iku dadi 8 ra. Dadi 20 luwih gak. Begini lho menurut fikih Islam. Sampeyan kudu percaya mbek kula. Soalnya bukan tak ngalime tak durung kula ya betul. Tapi nak mboten sementara kudu percaya. Salat di luar fardu. Salat di luar fardu. Itu jarang ada pakemnya. Kalau fardu tidak bisa, subuh tetap bentuknya 2 rakaat, zuhur 4 rakaat, maghrib 3 rakaat. Tapi misalnya sunat qobliyah, Nabi itu pernah 2 rakaat, qobliyah zuhur itu 2 rakaat. Tapi Nabi juga pernah 4 rakaat. Witir juga gitu. Semua ulama mulai zaman sahabat sampai kiamat, kesepakatan witir yang penting citok, minimal apa? Citok, jenis ganjil. Oleh 3, berarti 2 rakaat ditambah sak. Oleh 5, oleh 7, tapi sing ideal 12. Duha sing ideal 2, sing minimal apa? 2, sing ideal artinya itu suatu bukti di luar sholat fardu pakem jumlahnya memang tidak pernah ada dalam Islam. Maksudnya itu paham ya? Duha kan boleh 2, boleh 4, yang paling abdul 8. Witir boleh 1, boleh 3, boleh 5, paling abdul 11. Jelas hadis itu kayak karena Nabi yutiru biga rotan apa roh. Mulai kok geger perasaan, itu biasa makmum Muhammad jadi biasa ya, dulu biasa. Orang terawih luwih biasa malah. Itu lho kalau mboten kalau ada kiai jujur, kalau rata-rata juga biasa. Mereka yakin nak sunat, kalau banyak yakin nak sunat biasa. Sampai wajib terawih, ibadah pas-pasan ya pas. Orang tahu ibadah udah Ramadan, orang terawih bulan mulai. Nah, kalau kiai kemudian ibadah bukan ibadah terus bukan mulai. Jadi kalau ada peluang nanti kiai itu soleh nama-nama. Nak keluarga itu pernah kancane itu. Keluarga itu biasa lah dari kancane akeh. Keluarga itu kancane kaji Nabi Ibrahim sungkan jadi kan. Orang kurang ajar. Ya, aku tekalan lagi. Ya, tak tekalan. Jadi sampean biasa-biasa itu keluargane ora aku kanca kopi damai. Ya ora wis ora kacau lho. Tapi ya apik masuk akal. Jadi ngono itu ya apik. Kena ono sing jenis ngono iki ngono. Tapi sampean saya ingatkan, di dalam fikih Islam itu memang begitu. Fikih Islam itu ono kaidah jenenge usul fikih. Ya rumana. Terang masalah kunut atau tidak kunut, foto Senin Kemis atau tidak foto Senin. Ini kalau terang masalah usul fikih. Di luar pakem fardu kaya subuh zuhur asar, itu ada teori usul fikih gini. Sesuatu yang pernah dilakukan Nabi, itu sunat terus, apa sunatnya kadang-kadang. Semua ulama sepakat, jadi ulama sopoai, asal ulama. Paham ya, asal apa? Ulama. Sesuatu yang pernah dilakukan Nabi pasti sunat terus. Tapi untuk melakukan boleh tidak. Bahkan untuk orang tertentu harus tidak. Misalnya foto Senin Kemis. Semua orang mengatakan Nabi tidak selalu foto Senin Kemis. Tapi ila yaumil qiyamah keputusannya tetap foto Senin Kemis sunnah. Tapi Nabi tidak selalu foto Senin Kemis. Karena andai kan Nabi foto Senin Kemis terus maka dikira fardu. Dikira apa? Fardu. Maka seorang Nabi harus kadang-kadang tidak foto. Kalau ngikutin kadang-kadang tidak foto. Pak, begitu juga kunut. Imam Syafi'i tahu betul kalau Nabi itu tidak pasti kunut. Nabi itu hanya kunut 1 bulan. Saat maksudnya kaum rohlan bazakwan bahusaya asal Allahan apa? Warasulah. Anna Rasulullah kona tasabron. Yaitu alari'al bazakwan bahusaya asal Allahan apa? Warasulah. Nabi itu hanya pernah kunut 1 bulan. Tapi meskipun Nabi hanya melakukan 1 bulan, keyakinan Imam Syafi'i ya sunat terus ila yaumil qiyamah. Kayak foto Senin Kemis, senajan Nabi kadang-kadang ora foto, akan sunat terus ila yaumil qiyamah. Masalah tiang Ramadan di nonton. Nabi itu tiang Ramadan hanya sampai hari ke-6. Dan kok sempat sholat yang disaksikan sahabat 8 rakaat. Setelah itu Nabi tidak pernah tarawih lagi. Karena takut dikira fardu. Tapi
Tapi hukumnya qiyamul lail tetap sunat ila yaumil qiyamah. Nah itu dalam dalil fikih sesuatu yang pernah dilakukan Nabi maka akan sunat terus hukumnya. Paham? Jadi ini mau clear. Sing kunut ge monggo, sing ora kunut ge ora Nabi sering ra kunut. Sing kunut ge ora Nabi tau kunut. Jadi kamane kados Nabi juban tau juban ya juban sunat. Sing ra juban ora apa-apa, penting Nabi ra tau blontor ngono kok repot. Memang teorinya gitu, sesuatu yang pernah dilakukan Nabi itu akan menjadi sunat terus meskipun Nabi yang sudah meninggal. Coba kanca kula di kanca latihan jadi kiai. Pidato khutbah ini kisahnya. Dene nerang mangsa Ramadan summa atba'u kitan min sawal maka nama somat garon kok. Wong sing poso Ramadan terus poso 6 dino, kaya poso setak umate do poso. Hari ketiga keempat kawan di Leman. Ya ulun poso rutin malah apa. Meriang. Ya tak apa kowe ora duwo, latihan kiai kok dalem ngono barang lopo. Dalem temung-temung mae baru masuk bisa disepuro kabeh. Wis ora ben nek ben foto 6 dino nggih sae sing boten nggih. Sing boten apa-apa. Wah, malah promosi sing foto sapa setak. Mana den yai sing apik, nek sing bisa. Wong yai wis akot wae guru. Salat sunat itu kanggo wong apa Pak sunat kanggo kiai wajib. Lah dintene tak menaki wong ngapeni imam iki. Akhirnya sholat sunat jadi apa? Wajib calon jadi imam. Nah, orang ini bukan digenteni wong liya, demeng. Padahal kadang digenteni wong ora trimo tenan. Paham ya? Jadi cara usul fikih ngoten iki kula bali malih. Sesuatu yang pernah dilakukan Nabi itu akan sunat terus. Cuma tidak pernah ada jumlahnya. Mau sampai saya tak berdiri. Sholat duha, tanyakan semua ulama. Iku NU yang Muhammadiyah, yang mbok ulama apa wae. Mesti 2 boleh, 4 boleh, 6 boleh, idealnya 8 kan. Karena Nabi maksimal pernah melakukan 8. Biasanya di loro, 4. Witir, 1, 3, 5, 7, 9, 11. Pokoknya anak witir itu ganjil. Nah setelah kan tiap orang tidur. Paham ya? Jadi memang variasinya ada dari awal semua bentuk kesunatan itu tidak ada pakemnya. Lah kita kepengen pakem. Wong subuh kudu nanti sing ngomong ya sapa. Muhammad ya kudu ra ngono sing ngomong ngono ya. Wong seneng kemis sing ngomong. Termasuk puasa-puasa yang lain misalnya kan Abu Hurairah. Abu Hurairah itu kan pakai ayam bid dan ayam itu. Jadi puasa 1 bulan ketika Abu Hurairah Al-Qali bisian salah satu ayamin di kulisahrin. Dari Abu Hurairah, pokoknya kanjeng Nabi pesen ning aku tiap saulan kudu ana poso 3. Berarti nak Senin Kamis kakean. Senin Kamis seminggu berarti seminggunya 2 ya. Saulan pinten? 8. Kakean wis kakean men. Mergo dari Abu Hurairah penting 3. Mergo teorine manja bil hasanati falahu asyru amsalih. Berarti kalau 1 banding 10, 3 dina wis sama dengan 3. Pinten sama dengan pinten? 3. Sama dengan potong 6 dino ning Syawal. Gitu, setahun kan 300 tidak dino. Kowe nak poso 30 dino berarti baru koyok 300 karena 1 banding napa? 10. Berarti kan kurang tidak loh. Paham ya? Lah kurang tidak itu ditambahin 6. Lho ini kena. Mulane nak sing poso 36 dino padha 300. Sudah, kita bukan dari luar orang itu. Lalu itu promotor kita, maksudnya orang dari rego manja bil hasanati falahu asyru. Paham? Mulane nak kuwi niku malah bingung mitune malaikat lho kakean mergo apa? Ngliwati kuwo. Paham ya, malah niku akhirnya warga itu ora ono kancane itu. Ora sampean, wis sing biasa-biasa, tangan-tangan kok masalah. Ini kalau akhirnya biasa-biasa wae. Benar swarga ketemu yang ini kan rapi. Sampai nanti, kok awal Nabi Muhammad nanti belum sungkan. Cangkem. Yo, kalau di desain ngono yo.
kita